Harus labiah baiak kualitas iman kito tahun kini ko dari tahun nan lalu. Harus labiah banyak amal saleh kito dari tahun lalu. Semakin banyak umua kito bamanfaat untuak urang lain dari tahun lalu. Makanya disebut, "Man kana yaumuhu," kata Nabi, "barang siapa yang hari kininya lebih baik dari hari kemarin, fahuwa rabihun," itu orang menang. Ya kan? Jadi kita harus berusaha, harus lebih baik. Ambo bersyukur malam kini, tu, jamaah Masjid Baitul Falah ko rami. Mungkin ado jamaah dari masjid-masjid tetangga, musala tetangga. Iyo. Iyo. Ba mangko rami ibu kamari? Oh, baitu. Buya ko lah dicaliak dari dakek di HP. Ya kan? Tapi bantuak a ko lah bantuaknyo nan asli, kan itu. Jadi urang rami ko pai manonton ustaz sajo. Iyo manonton ustaz, eh? Lai ka baamalan ujuang tabu nan kito tanam ko? Lai. Ujuang tabu ko ditanamnyo jadi pangka tabu, liak mah. Manih lo nyo baliak. Kaum muslimin, tapi kalau dimasuakan jamaah Masjid Baitul Falah nan rami kini ko, ka Musajik Raya Sumatera Barat, ko sasaf ko. Ya. Karano musajik tu gadang. Tapi saya bersyukur. Ambo nan latih ambo mangaji ko, Bu. Ado Musajik Raya Pasa Gadang namo di Padang. Ambo rutin mangaji sinan. Akhianyo jamaah tu tingga padusi barampek, laki-laki duo, nan duo tu tengkak lah ciek. Mulai ambo mangaji, nyo basanda di tonggak, ambo nyo balakangi. Tu nyo salai ubek rangik ciek sorang. Tu ambo kecek ambo ka ketua, "Pak Ketua, istirahat se ambo lo yo, Pak." Sari tu ambo mudo baru tu. Ambo jo motor se pai. Ambo jauah dari Limau Manih ka Pasa Gadang. Jamaah sagitunyo. Kaji nan ka ambo sampaian, suaro ambo sakareh tu jo kalua. Istirahat ambo lo yo, Pak. Kaum muslimin, ndak sampai satahun ambo istirahat. Diimbau baliak. Diimbau baliak wirid. Pangurus lah batuka kini, Pak. Ya kan? Jadi, nan manjadi pangurusnyo baliau kini lah almarhum lo, Pak Haji Simon. Jadi, Pak Haji Simon ko banyak otonyo, Pak. Makonyo japuik jamaah ka Nipah, nyo japuik jamaah ka Muaro, nyo japuik jamaah ka Berok, ya kan? Jo otonyo tu. Sahinggo jamaah ko rami baliak. Sudah tu, sudah wirid, lansuang ka tangah sorbat talua jo nasi goreng. Nah, ini bapak-bapak. Rupo nan maramian itu sorbat talua jo nasi goreng. Ambo puji jamaah nan datang malam kini. Ndak ado sorbat talua gitu. Pi jamaah rami. Jan lai untuak jamaah ka disadiakan sorbat talua, ustaz se aia putiah se. Ini ibu-ibu dan bapak. Ya kan? Ya. Tapi ko ambo mintak tadi, karano ambo di Batu. Jadi, lah maningga kaum muslimin Haji Simon tu, kini ndak sarami tu lo lai. Begitulah keadaan masyarakat mendatangi rumah Allah. Saya mohon kepada Allah, jamaah nan datang malam kini, jan sarupo itu andaknyo, ya Allah. Ikhlas hati beliau datang, Ingin baliau manambah ilmu, disampaian lo ka urang nan tak datang, maka ilmu itu jadi amal-amal jariah, maka pahalanya, ya Allah, kirimkanlah kepada orang-orang yang membagi ilmu ini. Dan lebih dari itu, saya mendoakan, masukkanlah jamaah nan datang ko, ya Allah, ke dalam sorga Engkau. Pertemukan beliau-beliau ini nanti dengan saya dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sorga Firdaus. Walaupun inyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Ya kan? Ba mangko tahu ustaz lalok, ambo agak tinggi duduak. Nah. Sanjo ari barulah lalok. Ambo dijapuik dek pak pangurus ko tadi ka Baso. Sabab ambo sadang tinggakan di Padang. Ah, kabatulan pulang kampuang. Ah, ka Baso ambo dijapuik. Ambo dibatuak, suaro ambo agak rusak dari nan biaso. Tapi kalau tadanga kan? Ha, ya kan? Asa jauah tu jalan ambo tampuah babelok-belok, atau awak lalok, lai bataratik awak namonyo. Ya kan? Jan lalok jo ndak? Kalau lalok jo, ambo baranti se lai. Lai sehat Sutan Kayo? Alhamdulillah. Kaum muslimin, Bapak Ibu, tadi ado tigo macam ayat nan kito baco. Pertama, arti ayat itu, berlindung kita kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Siapa yang datang ke dunia ini berbuat kebaikan, jaa itu datang. Kalau di sekolah kami dulu itu disebut namanya fi'il madhi, akar katanya itu, ya kan? Kalau dalam bahasa Inggris past tense itu. Sia nan datang berbuat kebaikan, falahu asyru amsaliha. Jadi ini sekaligus ayat ini memerintahkan kita dengan berpindahnya kita hidup dari hari ke hari, dari tahun ke tahun, bahwa kita itu bergerak maju. Maju menuju Allah. Kita gembira, kita masih hidup, ya kan? Tapi sebenarnya ajal kita berkurang. Ibu-ibu, bapak-bapak nan datang malam kini ko sehat ndak? Sehat. Tapi bisa saja kalau Allah berkehendak, salah satu di antara kita sudah pengajian ini meninggal. Bisa ndak? Bisa. Iya kan? Sudah awak mangaji ko beko, ruponyo yo ado nan maningga. Subuah sudah assalamualaikum, tagak pangurus di muko mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang salah seorang jamaah kita, jamaah Baitul Falah. Dan sekarang, mayat atau jenazah telah dibujurkan di rumah duka. Tengah malam jam 00, napas beliau sesak, kata anaknya. Dibawa ke puskesmas, tibo di sinan ndak ado lai. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Mari kita nanti setelah salat subuh bersama-sama melayat ke rumah duka. Ah, itulah heboh awak mandanga kaji malam. Sia nan maningga, sia nan maningga. Tu nan basanda di tonggak mandanga kaji tu. Itu contoh sajo tu mah. Jan takuik lah nan basanda. Taruih sajo lah basanda. Bisa ndak? Bisa. Karena kita tidak tahu, ibu dan bapak, sisa usia kita. Allah, bapak-bapak, patuiknyo tunggu urang nan sadang manyampaikan ceramah sampai sudah dulu, baru maningganyo ndak baa. Tapi ari rayo dulu, salah seorang mubalig senior, tuo dari ambo, namo beliau Pak Marnis Bahrum, urang Tilatang Kamang. Ketika berkhutbah di atas mimbar hari raya, khutbah yang kedua, sedang berdoa, sedang berdoa, khutbah lah ka selesai. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Pas rupo itu tu, nyo jatuah. Nyo sambuik di jamaah, ya kan? Dilalokan, ado lo dokter di sabalah salat, nyo resek. Nah, ado lai. Ha. Kalau awak, kalau pandapek awak, sabab Allah tu kan ndak bisa kito agak-agakan. Nyo salasaian buya ko khutubah dek Allah lu. Tulah nyo bawo lo makan pulang dek urang. Iya kan? Jamaah lah basalam-salaman jo inyo. Kok ka mati-mati lai. Tapi ndak, sadang bakhutubah tu marauk. Ah, coba yang antum ko apak jan badomino jo. Sadang mampok meja tu beko mati. Lai tadanga apak tu. Iko ndak ado hari jam 10 siang, jam 1 tangah malam, jam 2 badomino jo. Bantuak ndak ado karajo nan lain. Ndak mungkin urang badomino tu itu dah. Subhanallah. Ndak mungkin. Ndak mungkin. Nah, jadi sekaligus Allah mengingatkan, awak datang ka dunia ko andaknyo babuek baiak. Pahalonyo bara? Paliang ketek dalam ayat tu, falahu asyru amsaliha. Ya kan? 10 dibaleh dek Allah. Nan baiak tu dibuek ciek. Wa man jaa bis sayyi'ah, kalau kita datang berbuat kejahatan, fala yujza illa mithlaha, tidak dibalas oleh Allah kecuali seumpama yang kita buat. Jadi kalau ciek awak babuek buruak tu, ciek lo dosonyo. Tapi kalau ciek babuek baiak, 10 pahalonyo. Baniaik awak babuek baiak, pi dek ado kandala, iya kan? Awak ka bawakaf ka musajik Baitul Falah ko. Iya kan? Lah dijanjian dalam ati awak sakian pitih nan ka diwakafkan. Kiro ado masalah, pitih ko paralu dipakai lo. Ndak jadi awak bawakaf doh. Niaik tadi disurekan ciek pahalo. Kemudian baniaik kito babuek buruak. Dipaiyoan jo kawan lo, aden ka mambaleh dandam ka si anu. Luko nan ati den dinyo. Kok luko di pisau tampak darah duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin jo sehat juo. Tapi luko ati den luko di lidah dek inyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi. Di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Ka den balehan sakik ati den ko, adi paiyoan ka kawan. Ah, kecek kawan ko nyo gosok-gosok pungguang awak. Ndak ado nan salasai jo dandam. Urang takwa tu pamaaf. Maafan salah urang tu. Kalau inyo basalah manuruik Allah, Allah salah nan mambaleh ka inyo. Tapi kita maafkan saja. Mandanga kawan model itu, ati awak sanang baliak. Itu nan kawan, Pak. Ayo ndak ba tu lo basilantiangan jo ka awak, dari bahu nak ka kapalo, ndak talok dang beko aden mambantu. Ah, itu tukang sate namonyo. Tukang sate tu manganyo. Nyo mangipeh api untuak dagiang, ndak mangipeh urang. Ya kan? Akan ndak jadi awak mambaleh dandam doh. Niaik doso tadi ndak disurekan dek Allah tu. Apo itu panyayangnyo Allah. Niaik nan baiak ndak sampai, niaiknyo disurekan pahalo. Niaik nan buruak ndak jadi, ndak dicatat sabagai doso. Ya kan? Maka setiap hari ini berbuat baiklah kita. Lebih berkualitas dari masa-masa yang lalu. Iyo ndak? Lai kamuah awak? Insya Allah. Jan lai sakali. Biko lai di muko ambo sajo, bisuak lah macam-macam lo karajo awak baliak. Kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak, baa, Ustaz? Nah, caliak. Bu. Oh, Bu. Di Solok lai ado jo BKMT. Badan Kontak Majelis Taklim. Dahulu ambo acok dibawo dek Pak Nafrul. Kini Pak Nafrul tu lah istirahat, ndak tahu ambo lai sia ketuanyo. Kalau Sumatera Barat tahu ambo, Abdul Aziz. Malah dia juga koordinator BKMT se-Pulau Sumatera. Patang di Ampek Koto Agam, ambo diundang wirid dek BKMT tu. Kaum muslimin, Bapak Ibu, gak sakali-sakali bawo wirid BKMT ko wirid wisata. Ndak paralu jauah doh, ka Pantai Pariaman sajo. Bawo ustaz mangaji. Iya kan? Kok ustaz nan ma nan ka ibu bawo. Jadi sambia makan-makan awak sinan wirid. Ado hiburan nan lain nan ka dicaliak. Atau ustaz mancaliak baruak bacamin. Alah ibu pai mancaliak. Apai lah agak sakali. Jan baputa-puta di sawah piai ko se. Pandai baruak tu bacamin, Ustaz? Pandai. Kaco nan nampak awak di dalam tu. Kaco pakai baraso tu kan? Cik baruak. Ambo tanyo ka urang mampaseo tu, nyo manyeo 3.000. Pak, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin? Kalau agak 3 tahun alah. Tu ambo tanyo baliak, sudah bacamin ko lai ado parubahan diri baruak ko, cek? Inyo lo galak tukang baruak tu. Iyo, ndak ado doh, cek. Andaknyo, Bu, baruak tu, kok iyo mangarati nyo mancaliak camin tu. Atau sudah tu pai nyo ka tukang jahik lai. Ah, ka baruak ko mambuek baju gak sapatagak. Bab itu, batilanjang saden salamo ko mamanjek karambia. Nyo tonton di urang dari bawah. Ndak basarawa, ndak babaju. Urang sasamo nonton tu. Den caliak dalam kaco, buruak bana batilanjang. Bueklah baju gak sapasang dak. Ndak ado pangana baruak cak itu. Kalau ndak ado parubahan awak dari tahun ka tahun ka nan baiak, agiah namo sajolah diri awak. Baa mangko galak, Ibu? Ambo kan mancurito baruak. Jadi, sukolah kito babuek baiak. Urang nan batambah baiak tu, bia ibadatnyo, bia sadakahnyo, bia pergaulannyo di rumah tangga suami istri, bertambah bahagia dan bertambah setia dia pasangan suami istri itu, itu semakin tinggi nilainya di mata Allah. Kenapa? Orang yang bertambah berbahagia itu tidak akan mungkin mengkhianati pasangannya. Ini dia. Kaum muslimin, kalau dilarian ka pitih, nah, ko pitih lai ko, balasannyo baitu jo. Baa mangko itu, Pak pangurus ko tadi bacurito jo ambo di ateh oto, musajik ko ka dicat bagian lua lai. Iyo, bagian lua, Pak? Iyo. Cat tu lai buliah dimintak sa di toko cat tu? Indak kan? Dibali. Dibali tu paralu ndak pitih? Iyo. Pitih tu dari sia? Dari jamaah. Jamaah ma? Jamaah yang datang malam kini dulu. Indak mungkin jamaah Padang ka maanta pitih bali cat kamari. Angek di tapi api, dingin di tapi aia. Batuang nan bageso, nan sarumpun. Ya kan? Pahalo kito bainfak pitih untuk kepentingan kita lebih tenteram beribadah di masjid, dan masjid kita semakin indah dan asri, itu membuat kita tenang dan tenteram melihatnya. Nan mode iko kini sajo, bagian ka dalam ko, Bu. Siapa saja di antara urang nan tingga di Sawah Piai ko yang telah mengeluarkan dananya untuk masjid yang semungil ini, itu kaum muslimin disebut sadaqah jariah. Mengalir terus sampai kita mati nanti. Ini dia. Ya kan? Sebab yang namanya Allah membalas kita mengeluarkan dana itu bukan sekedar pahala yang dapat. Tapi dana kita itu dikembalikan. Ndak ada orang di dunia ini yang banyak bersedekah, nan abih pitihnyo, Pak. Batambah baliak, tambah baliak. Itu janji Allah. Tambahnyo tu ndak tangguang-tangguang. Dalam surah Al-Baqarah nan ciek lai tadi, perumpamaan orang-orang yang menginfakkan hartanya pada jalan Allah, ya kan? Kamatsali habbah, samo jo mananam satu biji. Biji tu bijo. Bijo tu tampang. Tampang tu gabah. Bahaso Arabnyo habbah. Nyo tuka di urang awak jo gabah. Atau bijo, atau biji. Ambo, ayah ambo urang Sikumbang, Pak, galanyo Datuak Tumbijo. Sasuai bana galanyo itu, sambilan anaknyo. Jadi bijonyo tu subur. Sambilan. Ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai nan ditanam ciek biji tadi. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Setiap tangkai itu 100 biji. 7 kali 100? 700. Carilah bank di dunia ko, Pak, nan bungonyo 700 persen. Bajalan sajak dari siko sampai kaliliang dunia. Tanyoan, ado ndak bank nan bungonyo 700 persen? Coba tanya. Yang bisa membalas seperti itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jan ragu-ragu awak mangaluan pitih untuk kepentingan memperindah rumah ibadah. Bu, yo lalok ndak? Minum lah ambo ciek lu deh. Ado minantu Nabi namonyo Ali bin Abi Thalib. Ado minantu Nabi namonyo Utsman bin Affan. Itu kaduo-duonyo beda iduiknyo. Utsman bin Affan kaya, Ali bin Abi Thalib Abih baterai ndak? Tapi Rasulullah, ka minantu baliau nan kayo jo nan miskin tu, iko kasiah sayangnyo ndak babeda. Itu lo nan ka ditiru dek awak. Kalau dapek minantu miskin tu kan samo jo pisang condong tu, ndak babuah. Itu nan ka ditumpie, itu nan ka ditupang, itu nan ka ditueh. Karano Kalau nyo ndak rabah, bisa jo babuah. Hanyo contohan dek Allah seperti itu. Utsman bin Affan tu minantu Nabi, kayo, itu sumber dana untuk Islam. Kan ado tigo nyo sabuik di urang Pariaman, uang transportasi, akomodasi, tu baso Piaman katigonyo tu. Nah. Kaum muslimin, para jamaah, nan tigo tu Utsman bin Affan manangguang tu. Iya kan? Hanyo kayo, sahabat nan kayo. 2/3 aratonyo untuak Islam. 2/3, Pak, untuak Islam aratonyo. Acu itu kok awak jadi urang kayo, ndak? Kok ado urang kayo saku bajaik, sangaik kikir. Ka badannyo baitu jo. Ari ujan payuangnyo kapik. Inyo takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah se ayam sakik. Akhianyo nyo usie dek bini lalok di musajik. Tu urang kikir, jo bini-bini berang ka awak. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, ada menantu beliau Ali, itu miskin. Ah, samo jo sayang ni. Ah, kalau di awak kadang-kadang babeda. Kalau lai kayo minantu, baimbau galanyo, Sutan Palindih, cek. Ah, kalau lah bansaiknyo, Setan Ibilih, cek. Jadi Ali ko miskin, urang rumahnyo sakik, anak Rasulullah, Fatimah Az-Zahra. Mukonyo lah pucek, makan ndak taraguak. A nan ka lamak Fatimah? Nan ka lamak di ambo kurma mudo, cek. Raso ka dingin karokongan ko, cek. Dicari dek Ali sabalik tu ndak ado kurma mudo. Pai ka pasa, ciek lo urang manjua. Ka mambayia lai, ndak lo baisi dompet, pitih ndak ado salai jo. Ah, baliak pulang liak. Lai dapek dak? Lai. Tapi pitih ka pambayia ndak ado. Bansaik nah tu. Iya kan? Ibu Fatimah ko indak lo ado pitih. Cuma ado kain bekas. Dijualah kain tu ka pasa loak. Tajua sarial. Buah korma mudo tu sarial lo balinyo. Lai dapek. Lah gadang ati Ali ko ka mambawo pulang untuak dimakan istri. Tapi saparo jalan, basuo urang gaek tasungkua di jalan batuak darah. Angoknyo sasak, darah nan kalua di muncuangnyo ko busuak. "Nak, tolong apak yo, Nak. Banyak urang lalu lalang tadi, dek apak busuak ko mungkin ndak amuah nyo mambantu." Ali ini orang yang sangat tinggi imannya. Nyo bantu urang gaek tu, nyo barasiahan. Ndak bagai dek nyo busuak. "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lah bara lamonyo?" "Lah lamo." "Lai baubek, Pak?" "Jo a ka baubek. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Iduik ambo samo jo basalimuik kain saruang, Nak. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak." Ya kan? "Rumah apak?" "Ambo sajak lah ndak ado mancari, sakik lai nyo usie dek bini ambo." Yo padusi kurang aja nah, yo nah. Ya kan? Bini suami sakik diusie. "Lai makan apak, Pak?" "Iko lah sapakan ndak makan, lah tambah lamah badan ko." "A nan ka lamak dek apak, Pak?" "Buah kurma mudo, Nak." Lai ado dek Ali? Lai. Cieknyo. Itu bini taragak. Ah, kecek Ali, "Ya Allah, istri saya masih muda. Orang tua ini sudah uzur, sakitnya juga berat. Maka saya potong kurma ini, ya Allah. Saya bantu orang tua ini." Nyo agiahan sakarek ka gaek tu. Nyo baco dek gaek tu doa, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk." Nyo makan. Ndak lamo doh, 10 minik, dengan izin Allah, ndak sasak angoknyo lai. Stop darah kalua. Lamak parasaan badannyo. "Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek dek Apak. Mudah-mudahan Allah membalasimu dengan banyak balasan." "Pak, lai ka talok dek Apak bajalan?" "Insya Allah lai, Nak." "Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah." "Pulanglah, Nak. Nak kuek na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Iko yo iman nan nyo tanyo mah. Ambo raso ndak sabansaik Ali tu awak lah tu. Lai namuah mangaluan pitih pambali cat. Ha. Ya kan? Kalau indak, yo sampilik kariang tu. Ya kan? Beko kalua ambo sampaian curito ko lo. Jadi, nyo agiahlah dek Ali. Kalau awak Ali, bah. Mati salah gaek lai ko bini den sakik lai di rumah ko. Iko lah nyo nan taragak. Lah den agiah gaek sakarek, gaek mintak je lah. Ali ndak. Dikasihnya. Sudah tu, urang gaek nan sudah makan tadi, tanpa A, E, O, I, nyo lari salah. Cigin salah lari. Ali berdoa, ndak tersinggung Ali. "Ya Allah, Engkau menyembuhkan orang tua yang sakit parah tadi. Hanya dengan saya berikan buah delima, Engkau menyembuhkan, ya Allah. Buah kurma. Ya Allah, nan ka ambo bao untuak istri ambo pulang, ndak ado lai. Tapi ambo yakin Engkau akan membalasnya, ya Allah." Iyo taseok-seok jo langkahnyo pulang. Kok dapek bini bacilelek di bibia, mantiak, muncuangnyo co peluru Rambo, tertatat, tertatat. Lah jaleh kain ne nan jua galadia tu, ndak ado nan bao pulang. Untuang sajo istrinyo ko anak Rasulullah, anak Rasulullah. Nah. Ampia tibo di laman, istrinyo tu lah pakai badak Avon. Kaki tangannyo lah baun hand body. Apo itu kecek Ali ya? Ya kan? Nyo tersenyum dahulu. "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Awak bansaik istri sakik, tapi abang lulus diuji Allah. Urang gaek batuak darah tu ndak urang doh, Bang," kecek ayah sabanta ko, kecek Rasulullah. "Itu malaikat yang menguji keimanan abang. Ternyata abang lulus." Manganyo, urang gaek tu kamari lari, Bang. Manga? Nyo mantan ubek lo untuak ambo, cek. Ah, ubeknyo kurma mudo, cek. Ado dinyo, ado, cek. Tu tingga jo lai 10 buah dalam sapu tangan. Iya kan? Indak babukak, indak berhak ambo mambukak doh. Sabab katonyo abang nan berhak mambukak beko. Cuma nyo agiah tahu isinyo kurma jo 10 buah. Kalau bini awak tu, Pak, lah nyo kakeh malakik awak tibo tu. Ya kan? Ah, itulah. Ah, itulah jujurnyo Siti Fatimah. Ndak mau dia mendahului, nyo bukak dek Ali kiro 10 buah, buah kurma mudo. Ajo itu balasan. Jadi kita jangan ragu-ragu mengeluarkan dana untuk memperbaiki, memperindah rumah ibadah. Sakadar itu se, Ustaz, indak, kiro di bawah sapu tangan tu ado lo surek, "Ali, masih ada balasan untukmu di dunia ini." Di sinan ado kudo tapauik di bawah batang korma lo. Kudo batino yang sangat bagus, tingginya 2 meter. Bulunya mengkilat. Kalau engkau ingin bataranak kudo, Allah ka manyuruah kudo tu baranak duo satahun. Tapi kalau engkau ndak amuah bataranak, engkau jua. Engkau tawarkan kuda itu 200 dinar, akan dibeli orang 2000 dinar. Kalau engkau tawarkan 2000 dinar, orang akan beli 20.000 dinar. Iya kan? Mambali maha urang amuah. Rupo Ali ko ndak ingin bataranak kudo doh. Iya kan? Hanyo agoan se bara 1000 dinar. Nyo bali di urang 10.000 dinar. Sia lah urang ko kecek ni. Ado ditanyoan ka Rasulullah. Urang nan batuak darah tu malaikat. Nan mambawo buah korma malaikat. Nan mamauikan kudo di bawah batang korma tu malaikat. Nan mambali ka engkau baliak, inyo juo. Itu urangnyo sadonyo tu. Ah, begitulah orang pemurah. Ah, jadi jangan kita jadi orang kikir. Kikir itu bahasanya dalam Arab bakhil. Bakhil itu syajarah, sebuah pohon yang tumbuh di dalam neraka. Ah, itu dia. Dek gadangnyo pohon tu, manjulai daunnyo ka dunia. Sia nan bapacik jo dahan kayu bakhil, maka dia akan diseretnya ke neraka. Maka kita jangan bakhil. Sabab Allah mangganti ndak jo pahalo sajo, tapi jo pitih baliak. Cubolah ibu rasokan. Panggantinyo tu ndak tahu awak di ma sumbernyo, tibo sajo. Iya kan? Nah, jadi jan ragu-ragu awak. Nah, tambah curitonyo ciek lai, lai buliah? Iko mungkin lah ibu danga di YouTube. Tu bulan puaso 2 tahun nan lalu, direkamnyo dek anak-anak kami jo HP ko, di Masjid Al-Hakim Pantai Padang. Bulan puaso tu. Tu viral juo tu. Iya kan? Ah, siapa? Ada anak orang Amerika namanya Howard Kelly. Nah, kan lah mandanga di YouTube. Howard Kelly ko anak kulik hitam yang taat beribadah. Tapi dia malang ketika kecilnya itu, umur 10 tahun, ayah dan ibunya telah meninggal. Jaraknyo 15 minik saja. Sebelum meninggal, apa kata ibu dan ayahnya? Howard Kelly, "Iyo, Mak, iyo, Pak. Awak ndak punyo warisan doh, Nak. Panyakik ndak mambunuah, ubek ndak mancegakkan. Tapi kalau ayah maningga jo induak ang, dek kami panyakitan, ndak ado warisan nan ka ang tarimo tu. Cuma nan ado pitih saketek untuak pambali makanan salamo satahun. Pitaruah ayah, jan tinggakan salat, tiok ari babuek baiak, jan mamintak-mintak. Urang nan mintak-mintak iduiknyo, itu ka datang nanti di akhirat jo muko ndak badagiang." Ado kapatang ko urang mangali kubua, takali kubua lamo, ah, kalua tangkuraknyo. Kan gadang dakek matonyo ko tu, ah. Amode itu urang mintak-mintak nanti di akhirat, ndak badagiang mukonyo. Kalau tubuahnyo ndak cacat, nah, nyo pakai kalau. Tapi kalau cacat, ndak bisa nyo buliah mintak-mintak. Tapi maso kini ko, Pak, urang mintak-mintak ko ndak urang itu sajo. Ado mintak proyek, mintak pangkat, mintak jabatan. Iya kan? Mintak je. Nah, ini. Tu zaman mandigari kini ko. Iyo maningga urang gaek. Satahun ndak ado nan ka dimakan. Bapak-bapak, ibu-ibu, paruik ko lapa, pai ka pasa untuak jadi tukang parkir, alun picayo urang. Datang ka kadai nasi untuak tukang basuah piriang, alun picayo urang. Ka manga lah iduik ko nan ka dimakan, ndak ado. Ya Allah, nyo dek anak taat. Daripado ambo mancilok, ya Allah, izinkanlah ambo mamintak. Paruik ambo lapa bana. Nampak dinyo kadai, ndak ado urang, nyo ketuk pintu. Ah, kalua anak padusi 2 tahun di bawah inyo lah. 8 tahun umuanyo. "A kaba, Bang?" Iya kan? Sabananyo nyo ka mintak makanan, tapi takana pasan amaknyo baliak, ndak buliah mintak. "A badutonyo?" "Ndak ado doh, Diak. Maaf yo, Diak, uda salah ketuk tadi mah." Rupo anak gadih tu arif, Bu. Ah, katonyo, "Bang, abang jan babohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu, Pak. Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, ambo baranti sajo, Pak. Iya kan? Yo. Tando lah bosannyo tu, nyo itunyo jamnyo. Tu nyo caliak jo ambo. Jan caliak-caliak jam ndak? Kok indak, ambo assalamualaikum sajo lai. Urang Minang ko harus arif sado. Ibu alah mandanga urang Sunda kanai ati ka urang padusi? Nyo bapantun jo, tapi pantunnyo beda jo awak. Pisang panggang dipanggang-panggang, supaya harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tidak berduit. Akan jaleh se pantunnyo tu. Urang Minang ndak mau cak itu doh, Pak. Si kikih tabang maraok, enggok di rantiang batang surian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Ha. Beda kan? Tujuannyo ka sinan juo. Ha. Itulah urang awak. Iya kan? Urang awak keceknyo, duduak basamo, balapang-lapang, surang basampik-sampik, paniang si akang mamikian. Bagaimana orang Sumatera Barat ini? Kok basamo-samo lapang, cek. Dia mengambil, ya, yang terjadi. Sebenarnya ndak begitu. Kalau awak suko bersatu, nan barek jadi, kalau kito bersatu malam kini, iya kan? Sakaleng cat sorang sajo. Iya kan? Banyak ndak cat dapek? Banyak, bapak-bapak. Aku indak satangah kaleng sajo. Itu mukasuiknyo. Duduak basamo, balapang-lapang. Rupo pangurus musajik Baitul Falah ko cadiak lo akanyo. Iya kan? Ko urang pasti rami ko. Nan datang ustaz viral. Kiro iyo rami. Kito biko saketek sorang mambantu bali cat ko yo. Jan galak ka galak tu, eh. Kito taruihan carito tadi. Nyo ambiakan di anak ketek padusi tu ka dalam susu kambiang angek jo roti sanduih. Kan kini taruih dijua urang tiok malam roti tu jo becak motor mah. Sanduih, sanduih, sanduih. Ah, itu pakai sayua, pakai talua. Lai gak 10 hari nyo sinan. Siko salah bang. Malaki abang dapek karajo. Kironyo lah dapek mandeh angkek. Mandeh angkek kayo elok lo. Workeli ko utaknyo pintar, samo jo minyak baangekan jalangnyo. Ado utak urang ko utak talua samakin diangekan. Bakunyo. 17 tahun kemudian, selesailah dia kuliah di Fakultas Kedokteran dan mengambil spesialis penyakit dalam. Karena dia pintar dan mumpuni di bidang itu, maka dia dipercaya jadi direktur utama rumah sakit kanker. Anak ketek nan padusi tadi itulah gadih lo. Malang nasibnyo, Pak. Sementaro. Dalam iduik yo baitu, Pak. Di baliak panurunan, ado pandakian. Di baliak kesusahan, akan datang kebahagiaan. Itu hidup selamanya sampai kita mati. Sabana sanang awak pabilo, Ustaz? Kalau kaki lah masuak ka dalam sarugo, ah, baru sanang sinan. Sinan ndak ado urang mambuek baliho lai. Untuak jadi anggota DPR ko payah mah, Pak. Dibuek baliho dulu, dipokoki, Disuruah urang managakan, diupah. Ndak bitu? Abih ko ado lo nan malam nyo cabiak dek urang jo pisau, Pak. Macam-macam urang kurang aja namonyo. Tapi kalau baliho ustad, Pak, tu urang sajo mambuek, ndak ado pokok tu. Iya kan? Itu lah eloknyo. Caleg jan disarayo lo ka urang lai, kalau ndak diagiah pitih. Itu bapak-bapak. Itu bedanyo baliho ustad jo baliho caleg. Ambo wirid sano di Jakarta. Kan seluruh Jakarta tu maundang ambo urang Minang. Jakarta Selatan, Jakarta Barat, Jakarta Pusat, Jakarta Utara. Iya kan? Atu masiang-masiang itu tu ado baliho ambo sinan. Ndak ado surang jo ambo mokok itu dak. Urang Jakarta tu se buek. Tungku ambo jadi ustad ko se lai. Sabagian urang nan mancaleg ko, Pak, ndak sado tapiliah bisuak, caliak lah. Sudah ndak tapiliah tu eleh. Maelo-elo kaleng lai. Sawah lah tagadai, ameh bini lah tajua. Iya kan? Ndak sado. Ha, cuma iyo itulah, kalau awak mancaleg, kalau ari lah ka ampia pamilu ko, taruih ka surau, taruih. Ado undangan sarupo iko, ha, datang. Buliah tahu urang jo awak. Nan ka dipiliah urang tu. Iya kan? Ha, itu. Oke. Tu banyak manyumbang cat beko. Urang ko kadang-kadang kan dijuluak tu gadang atinyo, Pak. Iya kan? Dijuluak gadang atinyo. Nah, jadi dirujuklah barubek ka rumah sakik kanker ko. Mancaliak surek rujukan, manangih Ewor Kelly. Ya Allah. Masya Allah, ternyata yang sakit ini adalah adik kecil 17 tahun yang lalu yang membantu anak yatim makan dengan susu kambing dan roti bakar, ya Allah. Anak yatim itu adalah saya, ya Allah. Sekarang anak ini penyakitnya berat, tapi saya yakin Engkau yang menyembuhkan penyakit. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila sakit, Engkau yang menyembuhkan. Bantu saya, ya Allah. Dengan ilmu dokter yang saya pelajari bertahun-tahun, saya akan berusaha mengobat anak ini. Ya Allah, sembuhkanlah dia. Dokter ko dek dokter taat, Pak, salat hajatnyo, salat duha, salat tahajudnyo, manangih lo minta tolong ka Allah supayo anak tadi disembuhkan. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah, 6 bulan kemudian, sehatlah anak tadi. Karano nyo mudo baru, capek pulihnyo. Walaupun nyo bakemo, rambuiknyo lah botak, tumbuh perlahan-lahan kembali rambuik. Tapi kutiko ka mambayia, manangihnyo, Bu. Bab itu, ndak tangguang mahanyo doh, Pak. Jua ka dibayia, urang gaek lah bangkrut, rumah tabaka, jua ka dibayia. Manangih. Sadang manangih tu tadanga suaro di balakang, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Ternyata kamu lupa dengan saya. Saya ndak bisa melupakanmu, Dik. Engkau adik yang berhati mulia 17 tahun yang lalu, memberi makan anak yatim dengan susu kambing dan roti bakar. Sekarang Allah membalas pekerjaan baikmu itu. Kamu tidak bayar di rumah sakit ini lagi. Sudah ada penanggung jawabnya." 17 tahun nyo baleh dek Allah. Dia, Pak, beko kok manyumbang cat. Indaknyo ganti dek Allah, wakatu capek pitih apak tu. Ah, tunggu 17 tahun lai. Indak juo, di sarugo apak pasti dibaleh. Lai picayo tu? Ya kan? Beko lah nyo jalanan kotak dek pangurus, beko jan purak-purak lalok. Ya kan, isi kotak tu. Bu, lai ndak takantuak? Disudahan curito ko saketek. Kaum muslimin, ndak jadi nyo mambayia lai kan. Anak gadih tu sabanta babulan, ndak bara bulan doh, rambuiknyo lah panjang sampai ka tumik. Nyo tambah rancak dari sabalun sakik sari. Akhianyo dokter ko kanai ati ka inyo. Dokter ko ndak amuah pacaran doh, nyo urang taat. Pacaran ko kan maabihan ari sajo nyo, samo jo kredit Honda 5 tahun. Ya kan? Ha, itulah pucek jo dagiang randang ko, dek kuahnyo nyo cubo jo taruih. Ya kan? Ha. Jadi kalau bakanaian ati, lamar nikah. Namonyo jahil. Alhamdulillah, masuak sarugo lah urang nan buek. Sanang karokoan urang gaek ko minum aia jahe tanpa gula. Kalau bagulo ndak jadi ubek lah nyo lai. Nyo lamarlah anak gadih ko untuak ka bininyo, nyo ndak amuah pacaran dokter. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek di den. Ah, kito pindah se bahaso Inggris ko ka bahaso Minang. Ni ndak, bah? Sutan Saidi Padang Tarok. Baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oh, intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh puntuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Ah, tu pantun urang Minang, Pak. Ndak batapek-tapek nah. Hanyo tambah pantun ciek lai. Iyo ka batambah. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Ya kan? Ya kan? Ah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu ciek buliah? Ibu-ibu pasien panyakik kanker, 6 bulan baubek, alhamdulillah, dokter nan maubek ko dokter taat, direktur rumah sakik tu. Kanai atinyo ka ibu, sudah tu nyo lamar ka bininyo. Ibu tulak? Ah. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, Pak. Ari paneh cindua durian tibo tu ditulak tu, Pak. Nyo tarimolah lamaran dokter tadi. Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Ya kan? Kito pindahan ka bahaso Mi. Ah, katonyo, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana adiak manembak, pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Hatiku dalam hatimu. Sapakan sudah tu lah bunyi se organ tunggal. Nikah. Iya kan? Ah, di sampiang rumah Ewor Kelly jo bininyo ko, ado musala alun sudah bacat. Iya kan? Hanyo sudah se baduo. Ni bapak. Ah, kini awali awak ndak baduo doh, banyak. Nah, ah, kalualah pitih lai, jan galak ka galak lai. Anu lah. Agiahlah apo lai? Nah, pangajian sagitu tu nyo. Ka ditambah jo kaji je lai. Panek deh lai. Batang gadang lah ambo paguik, dahan jo rantiang lah ambo titih. Karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada Bapak Pengurus dan jamaah, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.